Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче. Кунта ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗнче ӗҫленӗ Сергей Шелтукова асӑнса спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче унта республикӑри тӗрлӗ хулапа районтан волейбол вылякансем пуҫтарӑнчӗҫ. Спортсменсемпе хӑнасене ялти культура ҫуртӗнче хапӑлларӗҫ. Вырӑнти чи хӑтлӑ спорт залӗ те, паллӑ ентешсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, паттӑрлӑхӗпе паллаштаракан музей те кунтах вырнаҫнӑ. Сергей Шелтуковӑн мӑшӑрӗ, ҫывӑх ҫыннисем спорт ӑстисене, тӗлпулӑва йӗркелекенсене тав турӗҫ. Манса кайманшӑн, ҫамрӑк ӑрӑва сывлӑхлӑ ҫитӗнме майсем туса панӑшӑн. Сергей чӑнах ҫӗр ҫинчи пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ, но ман шанас килет, ҫакӑн пек аса илме ирттернӗ соревнованисем пирӗн кашни ҫул ирттерни ҫакӑ Сергей Семеновӑн пурнӑҫне, ҫӳлти пурнӑҫне эпир тӑсса тӑратпӑр. Сергей Шелтукова халалланӑ ӑмӑртӑва ку хутӗнче тӑхӑр команда хутшӑнчӗ. Шупашкартан, Елчӗк тӑрӑхӗнчен, Чӑваш Енри ытти районсенчен килсе ҫитнӗ вӗсем. Хӗрӳ тупӑшура кил хуҫисем, Ҫирӗклӗ Шӑхальсем мала тухрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен физкультурӑпа спорт министерствин ушкӑнне 2-1 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта ҫӗрпӳсем пулчӗҫ.